Les fers, elles assemblent un denier, n'assemblent guère et signe d'outfaire. Il y a très jours, bisseux, des camelots, des cirques et des jouets bronches, mais nos yeux étaient lugiés par le vacarme des moteurs et des haut-parleurs, qui pètent, crachent, coignent et grinchent et vous cônent dans le zoyel, si bien que nous en revient tout assotis. À Haute-Faille, il touche à faisait du bruit, mais pédeux de même. C'était la voix des baladins, à qui tu crierais le pudu. Les pucerus mettaient les manches à côté de l'ugoule. Les autres gueulaient dans un porte-voix en fer bien au tout cabochi. Approchez, venez voir le phénomène unique au monde. Il en taille tout poussé, et nos hérédiques l'uvouet brésillis sortaient d'une chironne félade. Ils s'en donnaient du mât pour enjôler les gens. 20 centimes, 4 sous la place. Les bourgeons. Quand il avait vu un Gerson, c'était une bonne journée. Il ramassait 2 pistoles. 20 francs. Et d'avec ça, il fallait vivre. L'homme, la femme et toute une mourie de canal, crachou et morbou, jusqu'à l'assemblée d'après, 15 jours plus tard, à 5 ou 6 lieues de là. Lentement, dès le petit jour, il ramassait Toulouse à plage, dans la vue guimbarde des Wincelets qui ginjolaient dans les mauvais mains. À chaque montagne, il fallait descendre toute la tierté de gens, et pousser au-dessus pour un ou dit la vue tierne galouse, qui n'en pouvait mais, et aller toucher le nat, quitant qui fêche, la broue à la goule et le zure et brédille. En passant dans les villages, toute la knalli, en chic et nupi, snallait par les maisons, demandait la charité, ou bien vendre un carton d'épingles, de la néphile, des lâchets ou du papier d'harmonie. La femme, qu'avait sur le dos son dragnier piot, qui chuchait une cale de coq, prenait à son bras gauche petite pierre, et petite poignée en osier et en jaune que ce nom avait fait. Sur le haut sa tueuse drette, s'appuyait une boîte en bois de sape, pendue au cou par une ficelle, et où qu'il y avait 2 ou 3 douzaines de boules de naphtalène pour tuer les mythes. Il taille souvent rabrouat et cachir. Tous les chiens du village jappaient en tout Dieu. Les gens qu'en avaient pour, lui froumaient la portuna, et les guettaient derrière les rideaux de fenêtre. Il y en a qui lui baillaient bien vite un liard ou 2, en priant le bon Dieu que ne l'hervait plus dans le pays. Et quand les pauvres petits baladins retrouvaient lui roulotte, ils recevaient des chatournes s'il revenait les mains vides. Chez pour qui, Dieu pensait, il montait souvent chez l'épicier une boîte à sardines ou un billot du pain de sucre, et chez le boulanger, un entomillon de camoté ou bien un biscuit à soupe. Dans les gardins le long du chemin, nous trouvions des pieds de pounetères défouis, et les herbites pourrées d'oignons et de carottes avec œufs, comme nous dit de la visite. 2 pommes par champ, 2 paires par là, ça ne se veillait guère. Mais quand la grande base de la ferme comptait ses bourreaux en s'en même à fin de jour, il y en avait parfois de moins. Chez ces maudits baladins qu'ils envolaient, disait la fermière. Et le plus souvent, c'était vrai. Et tous nos acheteux que nous avions encore dans le jour de nuit dans des pièges et cet écriteau, interdit aux nomades. Nous lui mettait sur le dos tous les mâts qui tombaient sur les gens et les bêtes dans le trige. Un vac à vourte, un poule en ses pitiés, un petit almat de chapelet, un cheval vieux cornard, un gerche almat de pied, une jeune créature n'a rien vu depuis 2 mains. Les baladins ont passé l'enrée. Les baladins, les baladins, les baladins. Ils sont loin, les baladins. À 2 lieues du village, lui guimbarde des bouteilles le long du chemin. Lui va pousser, tirer sur la berne, broute l'herbe tendre sur la haie. Ne l'entend parfait et surfait, pendant que son courchibot de cou cache les temps qu'il démoujue jusqu'au sein, sous les crottes et vratis et ses écorcheurs. Et dans la roulotte, la famille baladin dort, quasi chutouneux, sur 2 vieux castalognes, nerchi et yorde comme tout le restant, sans souci des jours à venir. Chez Cassé, la soupe était bonne, et les knalls avaient déniché ou pis d'un tiers une douzaine d'œufs, qu'une poule qui s'est dérobée allait se mettre à couer. Demain, nous mangera des sardines,
et un bourreau à Poncroésie qui est pendu le côte-tir derrière la porte qui branle et caudrole devant de la fin de cette belle journée d'eau. Non se laisse vivre. Père Baladin trouve la vie belle et rêve d'un bien au cirque de 600 pièches, tout neuf, qui est pour lui, et d'un bel habit rouge galonné d'or et d'argent. Et tout en dormaillant, il que sa longue moustache nègre tire drèche et pointe comme sur le portrait de Guillaume II qu'il a vu, sur un petit journal illustré qu'il a ramassé Starlevin sur le commun. La baladaigne, se fait en Amazone, sur une pouliche nerveuse mais bien dréchie, devant 2000 personnes qui tapent des morts, et de bien moussieux qui lui jettent des bautiers, et à qui qu'on répond, on lui en vient du bout de ses dents chargés de bagues or, des baisers, que nous entend gratir sur les babennes lipus de sa goule Saint-Audran. Les knalles, chuches en dormant, les dragiers qui l'ont grappiné chez le pâtissier. Par habitude, et sans souvent s'en aviser, il gratte tout lui puche et lui pouet d'avec l'usigre nerfs et pointus qui font des rêles sur le jaune payeur des tanailles par grand air et les coups de soleil. Et le baladin laque sa moustache pour se gratter tout sur l'estomac. Et le dranier baisait de la baladaine s'addiève par un grattement sur le bas du dos. La vieux tierne lie se gratte sur la roue de la guimbarde. Et Toucha fait tressiner la roulotte qu'à l'air et tout, se gratter pour se purger de toute sa vermine.